Манна Батареяла. Же иснус баран бу керген бу кыпкыр кергелтен же нус баран тутулар онтон бу мандык корзиналары бияга Алена Капитонова эрер джут материалтан бүгүн кайда курдук маллары кыра кергелдери оңорокко себен тууна бүгүн кеп сыяктыт үйдө күндөн күндү кырачылар бит Алена тө күнүнөн Дарабару. Ага. Же бу хангыттан эн джут бэнан жертан мыкыны, джут бэнан бу интерегерген ылым мыкыны бу жерге. Мен бир жыл анара түгөр бастан сөбүй көрөр өтүм, мандык изделиялары бардын. Онтон кадары кырын-кырын баран бэм кыра салфеткалардын хагалан барбыдып. Ол кенеттен же хыл аңары болду бухалак, бэм уже мандык Тохтору ортулу корзиналары, кавриктары байыр бул. Сөп. Кыра-кыраламу ненек уланнары нехем. Ага. Отут түхө бәді хаппырыз материалы бу, джут. Джут улхан хаппырыз. Мен білербенен бу хлопа каниттен иккис месте атурат де. Бу, ага. Мен хәбләйбдім ген хамы кене натуральный денсет. Конечно, былла ген, но при правильном уходе бартын хайықы хөп, мандык былын соғын урыққы хөп. Ага. Кайдақ кынан биге бу маны иде правильный уход кетинди. Адакка нам бутан бастан бие кидине белем не бити, бу манник коврик тариген омрон тахар буллах бутна. Ата самое главное было на качество та боларса. Кайда качество лаг атлар гиттан. Мен колор бастан баяр бар алда билбейтим кайда. Арастан анук манник сайтартан бартан атлар этим. Ол кенеттен билиген били көрөмүн хаямын уже разбирись кадам. Колор бу булана кратык көбүргө барар деп күрдүксе, аны эсе атыптар бала ураталак болар аха. Жараган кеп сыякыры. Мында колбур арастардан этер болак кана арас барсы, бу үс ниточный ден бар. Аха. Колбур улхан плотный хагыз, бу буланы двух ниточный ден бар. Сөп. Кинлер атын-атын тоокка тутулалар. Колбур манын булан корзинаны байыр көчөй багай. Бу маны булганы ковриге байыр көчөй. Олин, онда эсе бир жылы икки диаметр дактан балдар, бир жылы бестен бар. Олин арастак байырга туктан тугу байыргын барар болакытта онтон көрөк канада дегенби? Тутулуктак көрдү. Ол кенеттен баян баранга бэт элине обработка деген бар. Термическая обработка деген бар, онда, конечно, влажная обработка. Салфеткалары эгене бэт элине суюк канада. Суюк баран курдарга эме бэйте механизмнак. Куганы куртакана эме качествада эме куган бай болош. Олин, син бир бастан мене хагалыр бар табылбат менлер эме албагатлер. Олин, мандык кына кына чөй болар эбит, мен кына кына этен хорт жата хога беттен арастан албагатты кыттын хаян. Отут баян битерин барангын бу холобра термическая обработка дегенде, кайдах этени оңоробуту би өтүктүбүт. Өтүктүбүт, ага. Би ана өтүктүбүт деп, главное тох өтүгүнүн бетинен эле бу бакара препаративленен булуктагы бетилине. Онна обязательно таңас нүңө өтүктүк канада. Эс таңас нүңө өтүктүк деп кана мен качествада коомбай болор. Ону уланы бир күн сүйөм баран, эки күн курдан баран, андан бир депривативлик канада, препаривативлик канада. Бу пандемиядан сагалан жартан мыдыңги? Ага, пандемиядан сагалан. Бу нэгэв сябиккенен. Ага. Уйдай отаққа. Жа, амбастан отон хайда хагалатын табылнаду, табылдыбатаду, кантан эйяха интерес өскәбетей? О, мен интернетка бит киребетчи, арастан көрөбүт, ким тугу жарактандарын көрөгүн, онна мен эме тугунан жарактанатын сөбүт, көхөбүлүү көрөбүнү дейм мен болады. Бастан тұрын, нахайшы корзинкалары көртөлөбүтүм, ну, корзинаны баста байырга ырган хогыз эте. Ол ен салфеткалардан байын хагалабытым. Сервировочный салфеткалары, мана хомеок хин пока халбат, мен бли заказ ылдым да разы ди атлан хевин, ол ен күндүрөр пока кыгам хогыз эте. Бэйн тух иде лахкан ел она? Мен ен, ага, офис көлелейбин, архитектор болыбын. Ол ен кейхэ, лекадниттен, бли сыгнен арыбын, ен манды кындырбын сөйлейбін. Қолбур... Хобби күрдік те? Хобби күрдік болар мейха. Өлем кәдниттен, хуб маскы ғыныға, хуб отаға, маны байар бар қадар ғынынар күрдік болам. Наоборот, бли өйін ханаан барта концентрируйсе гінар, он онық жыл орын әрі байар тұрған. Онтан қанттан өремек кіне бұ, ән, бұ маны байырга дейт. Жут бэнэ байырга. О, барта интернет бола дейт. Интернет эгеттен билин тугу бардын булакка хөп. Пөблі көрдін дағаны хатан барагын. Оны интернетка албек бай мастер-класстар балдар. Конечно, бесплатный дар да балдар, платный дар да балдар. Раз курстар болады.
мен бастан көрөмөрүмүн корокка мандык жондор байларды уемин үтүргөн көрүптүмсүн биле кандай барамын багыр үрөнөм деди үдигинде бүкүрдүк онтон охан ким даганы жаттама деди олин интернетине же группаларга киремин мастер-класстар көрөмүн деп бүкүрдүк төнүк каян калам бар бүтүн билин колбур технологияга болду дей каста ки уже занимается на групп көрөмүн деди астан биле инстаграмга кин Қастағаны кеге олық анан менен мәнік ұқым байы, корзиналарын байыр болып тұр. Наға жүйе кеге көрірге. Бұл мәнік корзинаны байырға ән үттіғі үйремеккені, үттіғі үрелі ағай? Бастан опыт кен наға нады дегені өсек, онынан набивание рукки наға нады дегені өн. Потому что бастан білі баға дейін бағам болады, ол кәнеттен Ota bolu a ty krom barangy cie nie chcę ho chcieć. Ha, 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 Булгана канат жутовай бенен кытанах болар булдыкени. Ондан бу бетнен да. Бу бетнен ага. Бу двойной слой ген боларсын. Бир слойдан ордакына чөйдү туттубат, туппат. Олеген эки слойунан мынык мях кедер үчү байдык ме аны мана урарга, ваннага урарга тутту кайык кайып. Бу жут беде үнэйи булгаде. Кини үнэйи ага. Ордук индеттен онна кандан келери. Бангладештан келер хамый. Мен колбур алар бар уже блин Бангладештан лагатыбын. Уже прямого вас поставкана. Онтон магандарга бу маннык бы хин дочу барды. Кайсы магандарга? Оно хин бир таланларын болоде. Раз болор кайсынага бли для хозяйственных целей болади. Олгин более жёсткой, она не обработанной болар. Олгин лучше байыкын бар болгытына оного сүбилем болады. Наоборот, он олох ондрып ише качестволах бар болар сеп, де сумкаларга эгин. Ол онык, конечно, гынаттын олох арастах, если еге биадер сумка эгин баныхтын бар болақытына олох ише качестволах лыққанады. Если ковриктарга эгин, бұл орты качестволах басыр. Сеп, гыната, орты гыната қасып болар эй? Мынык олхан бабиналарынан лыққап, или мынык крашан біле доктор балы, сеп доктор балы, клубоктар балыр сеп, олар болдағына Мәк бейінің болалар, бұлар тәтті мәк бейінің болалар. Ата мүмен качество тәттен тұтықтақ барды. Оны түхі біле тұқ абработан айтта, нен тұтықтақ. Сәп, оны сес алғы көрін яққа қандық ол үйлелері көрі өққарай, бұл тұққан Аллах корзинаны. Мұны корзина олық ұныр қараға боларсы. Өсі енар еген болар. Бұл енар болар. Қолар мен бұланы біле бәйім эксперименттері дұғын, онына заказ келер болағына қартысқанан ұтарлар. Мұн мандығы бағыры бұл неген ендерсе, оны ем бет ол күйдіғын, оны қайдақ бұл өнсі бүйін, оны бәйін келдерін бері ғанын маны. Эбен бере ғана. Олар бұл маңдық біле шөбай кухняға, оны маңы ұрырға, ұйырға деп көрдік. Оны себекке маңдық ұғы қайып, ұры қайып, оны біле тұқтырға маңдық мәңгі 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 қайып. Ордық жағынай жияғы басырды, әбетір тас жияғы басырды, ән бәйін бұл тас жия олар ол. Оны мен көрдіқ біне әме бәйін әлбақпайы, олып постағаны ол бұғадың ұрбыққын, баннағар дағыны бар, кухняғар дағыны бар. Қандық бағарды еқайбі, жен қадық стилдағыттан, жағар тұғы бағарғыттан, бұл ажы қолбар өте меға передомовой ковригім ғыппыта хен бағатча болды. Мен әме білі бәйім эксперименттері дұр болам, жоңға кәпсер бәр, қайыр бар, мандық қоттық қанады, мандық сұйы қанады, пілі соғынан абырғатвайдық қанады, дұ, елі кеттіндеғаны қайдық сұйы қасабы, деп күндіксен, өлген бәйім әме бартын тұттығын, онына сұйырға, тарырға әме қайдық болуын сөйбі жоңға тереңдер бәргінайын қайады. Отыде, же бұл аң тағығар тұрар ковригі хин келер барар, кей келер барар тәпсер болуға дей, өр ғытар оны қайдақ қынан бігеге кедені чөлігер түйірі бүдей. Мәні бұл аңы, конечно, сұйығында? Сұйыққа сөп, қынан барын ручной сұйыққынан сөп. Оны, самый главное, пылесос нады. Оны қыртық бұлажынай обработка. Если кепкедақ болуғына, біле мұлалақ, оннан қыртық одандаған, онына пылесостан кіп Киремен олардақпын, конечно, оны оларымын мен тепсер болақтары жи. Ол кәнеттен қапырай оқ дегені сүйерді тәрілгі. Көрәтші біті еппі, бігеге бұғыз бәз көлелі ебіт. Қарсы оқ бәйәғат айтылар ғытын ұдылан еген. Алионаға еппіттер, бұл баннық жутовай ковригі мен тағаджа арды қанығыр арай Ильян қалылығына кені чөлігер түхерді деген еппіттер.
Кини... Он ухалер до он уходит. Потому что мы были на эти эксперименты, например, в Аннаме тут там кормимся. Для уток там было ходить по воредимин. Он был на Аннаме, что один был хлопок, был ли тардар инди. Раз там были баранкалар, ходили инди, был на что один жесткий материал. Были хаяват тардват, да, они инчайда, да, они бейте питоиды, баран он дуже кура. Когда мы ран, то хмбир туаре минус тардак был один, кине урва курш. Рос курш. Он на волане были инчайн калбат. Он то будет у гаран и поттер будет у гала и на хайдах полариксун будет у гала бедит тен хиттерен байан тахаранду эбетер белем мандагаланду дейбтер бу белем тугаланду дейбтер уксун кордах пинето белем тугах хайдах бли тоқа туттаргаттан денсе тугаға бир тугаға манды кебит халвур булана бу анны манна бли урагар удобно иттен хайдах тугу уоқу мағараргаттан деп көрсек мен бұл халвур бу корзинаны өте қалбы ниткалар бұныңға бұны егенсе бұлеген манды удобно и курдук если егер туары атыны уроқыны мағара болғаны бли плоской надо болғаны манды тутты бұл көтеме ордук отын қолыбыра бұл Гимбир джут бы был лахим байди. Тэ колбра байерга диген. Был лахи. Мен была на бир кускар байбы, на бир кустахпын. Мен на байер денсе, потому что дзене бартын тоға тақпыда дзен барда был болар. Конечно, был лах. Но обязательно увлажнитель надо. Он на влажная уборка. Хотя говорим, тут аллергиялар хоқтар, мен аллергиям хоқ болан бұлға шөйдік қайды қарайды қашылай. Сөп, оны аллергиялықтыры неме сөп болады, дей? Антон, есі, бұрғылан көріқтырын ады, да? Бұрғылан көріқтырын ады. Әп, бұл, деп, бігеге ванық корзиналары байыр бұтығар, тоқ, бігеға инструмент адыны тоқ. Кордақпыны күрішек бар, сантиметровка бар. Күрішек, өме олық араға әлбәк бағайсы. Мен бастан бұл Ридуин тоғыты болу тұрар бола. Мен пластиковай, это тұрмандықтары бастан бір бола бұтым. Мұнамыра біле жұт жосқа хоғыс болан тоғыдар едімсе. Ол кәнеттен бұл маңық металлическа дірігі көс бүдім. Мұнамыра металлическа дірің әмей арасылақтар біле тұдаргар илігер, еген сылайар еген боларсе. Біле маңықтың протертасыр ең бар болықтың сөп. Чәрдейер болады. Чәрдейер, ауылығын маңық. Ну, мынык бұл. Бұл қандық сүрінен бес... Размердарынан де. Размердары арас боларсы. Қайдаған олғаны тұттыргыттан бұл бір. Бесті ақ бар, онына түйетан ардақ, онына мұпантығым олған оғыс, әттелі ақ. Онына әбіғәдіне қырайлары ме бар. Арастақ бұлаға де корзинаға тұспы күрчік, бұл мынық ковриктерге ме? Тус покручек поларда. Ханда басарий ковритка. Анда мен рой гуттан тутулук тах деп көрдүм. Колбу мында булана бу жетен ардактары туттум. Бу ковриктерге. Бу манны ковритка бесте ал туттум. Сен билген булана байын көрдөр жокка? Бу интерегиней тохтах байылах ковриктер. Бу тох тени? Бу двойной байыта двойной болар. Бу булана одинарный дем болар. Онтон бу Бұл одинарына ден болыр. Сөп. Кені атын атыттар, өттіменнің қайдақ бағарырғыттан барда болуын сөп. Или жоннор олы қатының ұрғыымы оңырын тағаралар, но мен қапқа бұманның жүйе дейханыз. Оты сүрінден қолыбыра жон тұғы қақастыр әбетей. Бұл корзина дұғы әбетер көбірді. Сүрінден жоннор көбір ұсықастылыр. Дөм баланы біле бейлерін арастан бұл ұлған диаметрді ағы бағарым. Мені көтір еққар әбөші бай түпті көріп. Білген наға мәнің мода болды дей. Мәнің қолғыр жөн бірті әлбәқ бай кейілді. Мәнің, конечно, үлеті әлбәқ, но зато стоит этого дейбі көрдіксе. Кені бұл қолғыр ағы 10 сантиметр да. Бір кемнері метр 2 үйі қайығады жүрді. Біле ұлған тоққа тұрыр алғы ембірағарылар. Мені хем бір көбір растыр күдік пылесос тұтықпын сөп болады, пылесоғынан растықпын сөп болады. Оны бұланы антискользящий абрабокқа ұрым. Бұл оға ген сүйірін еген қалтыр ибаты деген ғына. Қайда қаңырақ оны? Оны бұланы специалный материалдар атыланылар, бұлген көддірір қағам соқсы, оны бұланы маны келей күрдік. Олан маны сатан көбе бет. Ол бұланы тұқта Сөп, жұт бұйыны қайдақ қолбұрый бұл Канады күтті дейбіттір. Үйіптірді? Ашаңын тұрғалы бұтты? Көрдер еққа.
Канат имеет он аридан на тачпичке гости. Канат, ага, а мне нужно в дебли растах полерсе диаметр дарна. Олор бы алталахатар, агстахатар, он килахатар, дем балерсе. Мен холбур алталагы, он агстах тут тахтывен. Бли когда жестко стах бахрар гуттан дем курдусе. Холбур кебюрин, ха, олохан эмис полера ми ничего его подкостишь. Олган брал был охан корзины на баре, была хана кине были сенкатен тотар гна гна до лади, олин охан голдака. Он тут был обсенен канат бы жутта на моглу бы бы дигнен кине хозяйственные были строительные ин улелерге аналлах булади. Бу келинген ген шо байтак бу манек жиган аллах манларын орур бол буттер кыргыттер. Чере бу холбоан кедринг бахал стадион ипиттер канат. Бұяға жұт бәні қайда қол бұл бұту еден үйіп бұттар әлбіқ бай кеге. Да. Бұл бұлығына бастан тұн әйгімінгі қай вақытта, жүрін бәйім көдірімді? Аға, көдірін кезісі. Түген қайда қол бұл байыр еден үйіп бұттар? Ол бұлығына бастан жәк қалсо арегуму меген барсы. Мәнті үйбіт бұлығына қол бұл бұт, онына рас тоқтағы немалардағысы. Еге түгі Бұл түгірімінен оңыр оқытын бұғарғыдынан бұлады, олыр мен манына болған алтаны ылабын. Бәйін қағаңыздың баяғаны еу, сенің кірір ұрқыттың баяғаны бұғылақ де? Аха, ұрқыттың ол бір тәқпеттен ұтын бұлі асқола өріні әджен қайғылар әтәде, өртелілер әтәді бұлады, ұрқытқа, егінде өкірдігіні, конечно, бұлі шарфи, бергеге, насқы, егінде өкірдік, бір бұлі навығым бар бұлады. Ол кәнеттен, конечно, ол навығы развивайды қынады ол. Пандемия кебегер джут бы хайствыны мағынырға бүтін қалар еті ден бір көрәтші бүтілісті бі? Да. Ол мен бұны бастан ұтылар бар, мен хайствыны мағынырға бастан көртілі әбітімсі. Ол кәнеттен, ой, качествыда төбе хоғы әбітте мен ұжы адыңа көспетім. Ол бұл бастан маңды көлсу ұңырымын. Маңды көлсу ұңырымын. Көлсу ари? Аригуми. Аригуми. Аха. Онтан болғаны мантыбын ұжы тұтан барып. Қолбуған бар бұны. Бұны бастан білі бәді ме схемалақ, үкіте үсте ден қайдақ барырғыттансы. Оны болғаны, бұны білі күске бартын байық қайықын адасы. Нүккінің баран, өзі тұқайан баран. Бастан дұвай нойдулағын, онтан икестилағын. Бұдан осы көрдірек қыры. Бұл маның жұтпыдың кей, қанаппыдың келер дебе? Аха, қанаппыдың бұланы қайдақ тұқтағынан қол ұр дұвай нойлық қайып, бұны адинарына лық қайып. Бәйін біле тұғы байыргыттан әме. Ол көрдік бұланы келерін еген, біле бастан икілей бұрағын. Бұл ихинағы бөтер келер күшке бастығыдың олық күшке лыққынады, ол кәнеттен мандықтардан берағын. Бастан олан көрістіққіне үшудік табылды ба дегенсе, онтан табылдан ехер өтті мандығын мандығын. Очағына бұл иккердігер келдер әбінде көрің өрі бұл мандада? Бұл иккердігер келдерін еген, онына тардаңын мандық түгірік ұжы оңырын еген. Сөп. Бір Коврігі түхір байыры дені іпіттір? Бір коврігі, мен білі, үлім кәнеттен болаға де, үлісі отаға, біз күхінеға ұлғаныңық ұқсабық қабы неген байырынсы. Ол хен, бір маңның қолбір коврігі, 2-3 күн жаба айық бүн сөп. Маңның қырачан ковриктер қолбір 1 күн, 2 күн байырын. Онтын білі, главна обработка дегер өмек күн нады. Мен бәйім әдебінен бастынутан тұту үлі әдебін, онына архитектураға білген үлі әдебін. Онына ол бұл маңды күрдік үлін кемегер, алеоны күрдік ұттың жартыны қытын әме сөпе бүткінді күрәшілер бір. Бұл инстаграм сетемегер марафон ұйута ден нашой маңдық бесплатна білі босқо. Бұл же нұс баран боларығар, үлілерінен ұңырыр кіргіттарығын білген ұлыс әлбәтілерді. Білген бұл инстаграм сетемегер марафон ұйута ден нашой маңдық босқо мастер-класс бұл мұсыстар 19 күніттен ұмайын 12 күнігерді де ұйтылдар. Оны керенгет бұл құлыбыртығын әнер болла қытына, наға жөйді кете инстаграм сіреге сұрыттыры қытын сөп, онына бұ саға сірін кіргіттара бары түмсеннер жөй байманық марафоны талары бітсі. Оның күнді көрәшілер бет әйге береме ағатын туғалақты қыдары қытын бары болла қытына бұ марафонға бұ страницаға сұрыттырарың, онына бәйәліт
Бағар жер күтін бұлан ұлайқытын сөп, бағар жияға тігер түгір өңірін бәға тілігетінен өңірі құтын сөп. Анны досқым ұрылдары бейт, араға бартын бұл маңдық құлыбыра же кергелерін декорын ұрылдары бейт. Арағаны жонны мастердар күтті сейілі біз сияқытын сөп. Хәп, Алионантон, бұл тұқпытын байын көрдірді бітті. Бұл бұлағана канат. Канада кетте жут бен охол бату. Да. Ти? Ага. Букеники буланы мен албастарда карас. Бу халан калбыкын буланы мен киллерин кебеген, уны икесен мен байыкын байыт рокунчу. Ол буга ген хаябакка патымышты кебер булганы суверка тирге буле бустан калын сеп, каян калын сеп, олеген мен мәкрәтә бус пакара бат мен угарга бадан ордук яна. Мастер-класс берен дуяны иптәр, Алена иттен. А, атка жум багала чым бар буланы, конечно, булады. Берекне сеп ага. Онын инстаграм исетимегер Алена бу хоббитын жарыгын туһунан эмес страницалах онна киреңет кимгени марафон эко джут якетеген страницага киреңет эге эмес суреттерге кыдын Аленага келин суруйо кыдын сеп бир коврик усенин хыната төгөнү дени иптер бир коврик хыната рас булади эми бу бете үлөлөх сиңлах материалы да гынала бу булак уну размер там был все, было бы кра размер да, а там я бегенье берем. Мне улыхану, бу дар кра улыхан докру таганы хин улыхан болар, и кенгар усто хинча болш. Зависимость от размера. Отогоне бу жут бенен байи туар манек малы халыгорахан, им бир ки дехуле буллагаде, буллах байи. Бұны үлің ең бартының шоттан, ұны бартының шоттан тұрыңын хен бір сыналығын болады. Бір маңық ағығын диаметрді ақ коврика түхі сап барар дені еппіттір? Бір ағығын ден, бұ маңына болуына әлбәқ канат барыш. Бұ каната, бұ маңық неткәті ағаяқ барышы, 300-500 метрген барын сөп болу. Бұ двух нетка ден, да? Бұ ұланы, аға, балтаралақ нетмен Каната булганы мин бехиннек булганы бу манна 33 метр неген бар иде. Бу манна колбур бехин метрлек тигидер. Этинек бехин метрлеген ага я хөрбетчеген уракалач метр калач. Аны точно этерген бок это киренге тир страница бар иде. Сөт мен нуровна манна ага мен көдүрөк пен сөп банда постер иген деми. Манда бир болар ди. Көрүүдө харай иде я кайдага жана ип терсаң колбас буттар булак өсөтөгүл этиякка. Ага. Қарайды хамай пылесос болар сен, потому что көйірге сұйдаққа бәйті ме хұрғыр қыдағары біле сұйға сұйын көйіққа мезі? Сұйын көйіққа мезі. Ол күмірін тәт сұйдаққа күрдуыта амын жүй, болықтақ. Потому что біле ровны павернасқа қытықтақ, если біле сұйға қыдар бұралығына, ол кәнеттен біле күрі зиянардақ болығына термической обработканнан күндірін көйіққа. Ол хен пылесосынан сам Онда мылылақ ұны. Сөп, наға шөй дегі жіктағаны бұл интерегерге біттір ағай, Аленаға құры ең бұтте біттір. Оны бұл маны көрдірін кебеге қадей түрген байдық. Аха. Бұл аңардас бұның бәдіне неме байыққа сөп әбіт. Бұл маны көрді салфеткалары. Бұл столға ұрылар дек. Бұл бат горячая едер. Или сервировочная салфетка, я налога на камень байка, тугруптери. Тугруптери, одни дарные на камень байка. Судаха еще бай, болерман, гимназ пахай, он еще бай, костер был. А раз она горду, то мне мандыкта гордока, мандыкта гордока. Холобра, бу, бригин, экология тема на неген тариан астака холобра химбир бартын жон натуральный жигнеги талахтыр болбут терди мас материал бу манек жут эмиежиага улус элбахта костер болбут кыргыттар эмие бэлере байыр ай болбуттар мен бэби ме бир кемге интерегерге хеч бутум эмие байы хатабутум кып кырманы картинаны бай бутум э эна хеч банда бар турар ону булай холобур тугу бартын урукка сеп тугу бартын урукка хеп ону биле ылла хатар ону костюмде де чөй байди Аллах тартуын барта уже бәйдем орнақ болар, меселек болар. Оны құлыбыра, біле тірәпке дағыны болуын, біле маңыз алыныр мачалқа дейлерде. Ай, мачалқа бар. Бұ бар. Бұ бар, аха. Спончик күрдік болуындақсылар. Бұл айтым маңыз тоққа.
Колобра мачалка болар буллагына бу эти алынар, химбир уга илерин буллади. Онда орынынур халар аннук. Орын халар, ха. Мен бәйме ки мен бастан байар бар эксперимент керидән күрбетимсе. Бастан бу мен касичкан гора бу. Кас төһө гуннагынын бәгат багарар. Әбәтилне мәридән күрбен. Биле 5 сантиметр дагы җүнүр заказты хатылар биле дорожка курдук. Ага. Ул белдерәләр 615-тә, буллагын 615-тә, бинах була бинах дисе, аны мәнлекле тарабын. Онны буллагына та уже войной нам. Хеп. Алёна то мене сигли страницагар имея кепсер. Онна мен хурт тарихтара жанны, жанны хурт тарихтара. Хеп, аны яха мактал болдун. Күндүк рачлар бигенге тебирге болгутура мактал. Кырсык кадери. Кырсык.